Михаил Кондратьев ӑсчахӑн «Чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ» кӗнекине Чӑваш Республикин наукӑпа техника енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Ӗҫе ҫак кунсенче комисси пайташӗсем пахаларӗҫ. Чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин ҫӗнӗ ӗҫӗ чӑваш юрри-кӗвви урлӑ ытти халӑхсен кун-ҫулӗпе пултарулӑхне тӗпчеме пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӑннипе пӗрпеклӗхсем пур. Кӗнекере пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчевсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. А ку кӗнекере ман шутпа вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетни нумай-нумай ҫул ӗҫлесе Раҫҫейре паллӑ ученӑй тӗпчевҫӗ пулса вӑл мӗн патне килсе ҫитнӗ-ха? Чӑнах та ҫак Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем хушшинче нумай пӗтӗмӗшле ҫыхӑннӑ музыкӑра кӗвӗре ҫыхӑннӑ пӗтӗмӗшлесем пур. Ҫавсене тӗпчесе вӑл кӑтартса парать ӗнтӗ мӗнле-мӗнле нумай халӑхсен кӗввисем вӗсем Чӑваш пентатоники йӗри-тавра пуҫтарӑннӑ, мӗнпе мӗнле ҫыхӑннӑ вӗсем. Чӑваш Республикин гуманитари наукисен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче Михаил Кондратьевӑн кӗнекисӗр пуҫне Валерий Чеботкинӑн «Композиция и академическая школа» вӗрентӳ пособийӗ те пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Игорь Зверев.